Aphrangsi kardom partiklo kadokave penta ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon akardom kadokave penta nelitum ahin pen kardom pajirlo. Lasi non neli kedo ladak Jengkha Havar Amei mate Langsitu aklam, la aklam amen abangke Langsitu pulo mate Chengbong pu ta pu, lapen ahavar amei amen labangke Jengkha. Lasi pini abangke rong ketong mate achepate kechengsi arni lo. Eneke nini kechoklo, bonsitame rong ketong pensi chepate pangchengcheng mate, lasi pini abangke rong ketong asai si non rong tongbomlo. Non alomso pen pen lama kangthurpo. Lasi nelitum lama kangthur ta lang-iklo nang, lapen non abangke dak penang an Jengkha ahavar amei along chepate aterang aphai ke 15 an aphai do. Lasi neli aterang tin aphan ta neli nangpaklangpo. Lapen nanglitum theklonglo. La dak ko-an ma aklam kethe ke non pangdang desi kedolo. Mane aterang ke-ong onglo. Lapen non alomso phet plante dak itum KCS alama kangthur-ikpo. Adim abangke lahelo. Lasi non alomso pulote nelitum la KCS alama kangthur padoponpo. Ladet pen lote nelitum dak chepate angdeng abang pangchengpon-ikpo. Lapen pu alangli abangke Jengkha unit pen chunbang. Alangli pen ke Samson Kathar. Nanglitum pini ladak chepate dunji aphan mane bang ansi kevang? Nelitum dak chepate dunji mane nelitum Jengkha unit pen abangke bang 38 do. Lasi nelitum abang asontin abang chepate et unit apor abang asapso dori chetmat. Penang an kethek ason abang chepate dunpo nelitum abang ta. Tangte chorolo kaprek aterang. Nanglitum konat aterang pen kevang? Lensi Sarpo Club Harlong Sobat. Patumi pen ma kevang? Tumi pen lo. Patumi pen kecho kejun thang siksa kave di? Kasiksa ke thangta avelang non mande. Bang ko-an bang doji nanglitum kevang? Tumi bang 30 bak dopo. 30 bak doji di. To tangte chorolo. Ake nanglitum konat aterang pensi vanglo? Oh, nelitum Karbi Rongsopi KCS unit pen. Karbi Rongsopi KCS unit. Bang ko-an aphai do nanglitum dak kevang? Bang 15. Tang labang kopilo korte la kapnai bang? Banjar. Tangte chorolo. Lasi non abangke, don marlitum non abangke KCS alama kangthurlo. Lahelo don marlitum KCS alama kangthur-iklo. Lapen non neli kedo lake dak Chengbong Alangsi pu aklam main gate alongsi do mate adonri alongsi dolo. Pining ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon adim lake dak Chengbong Alangsi pu aklam along, lapen pu alanglitum lapu la donri along kedo amohor mate amonit lake alangli amen ke Samson Kathar, alangliphan nanglitum theklongbom not hailo, alangli ke S Kramsa TV YouTube channel along cheparjan jan abang lapen lapu pusitame pu alangli abang ke Sadhana Beypi, alangli pusitame S Kramsa TV YouTube channel along cheparjan abangpi lo. Lasi lason thakthak si dopiklang, dak alir achom dopiklang, lapu hithi kolat. Neli non hithi kolat nanglitum aphan paklangpo, lasi hithi kolat ko-ansi alir achom kedo ma mate ko-ansi adang ethe mate ko-ansi monit ke-ong ma neli non nanglitum aphan nangpaklangpo. Lapen lapu nelitum kedo lake alangli amen ke Gobinson Bey, alangli ke Hamren Abirta along pherangke asai klembom abang lo, lapen lapu alangli abang ke nelitum aphrang college along charli rapet abangphu lo. Dei? Oh, lasi la SK YouTube channel ahin pen sita aphan sitame kardom pajirlo, kardom. Lapen neli ladak nangchetongdun abang ke ning arongpik anlo. Ta. Lapen pini labangso alamarjan mate video mohor neponbom alam ke alangli Windom Teron, alangli ta S Kramsa TV YouTube channel along cheparjan abangphu lo. Tangte alangli lo Windom Teron. Pu alangli lo Windom Teron. Pamo pen mohor arjan kenep ke alangli lo. Lasi non nelitum hithi dam-ikpo. Lasi kechengsi labang ke hithi kolat adonri lo. Lapen lapu akehai aphan pha chingki nang. Akehai mantu pen lo dak kulat kangpu ke, patumi pen ma pini pen lo? Tum pen lo, sir. Patumi pen lo dei. Koson lo, monit do ma ketheklong? Do. Mane selling ahin ke mesen dei? Mesen na. Normal sir. Tada ini ke nangli hem ke konat tong ne? Dak Nihang arong. Nihang arong dei. La mo tarik 5 apharman si kedopo ke dei? Kalang lo, sir. Tangte choro lo. Lapen lapu abang ke dak osomar atum kejui ahormu mate lahai jo theklong nanglitum ta. Lasi pu alangliphan chingki nang. Akehai nangli ke nat pensi vanglo? Neli ke Kheroni Amtola. Kheroni Amtola pen dei. Nangli patumi pen tong kevang ma pini tong kevang? Patumi pen lo neli abang. Patumi pen lo dei. Lasi nangli mo tarik 5 apharman ansi dak kedo lo ke dei? Kalang lo. Lasi don marli atum labang ke Karbi pindeng sumpot akulat iklo. Nanglitum dak thekpon longji, lahai bag mate jamborong pu ahormu anta sop Karbi pindeng sumpot saidelo, pini pekok ta dolo, choi hongthor ta dolo, nanghumri iknon. Lapen lapu abang ke kithip ketheng mate nopak ku nopak akulat lo. Nanglitum theklong dok, penang an ason ason nopak do lapen tari do, akehai nanglitum konat pensi kevang iklo? Tharu Hidi pen. Tharu Hidi pen dei. Lahai ahormu ke komantu pensi kasimar lo? Chiklo jonni aphrang pensi. Chiklo jonni aphrang pen lo dei, dak festival apharman aphan lo dei, alanglitum dak Chengbong aklam along festival along nangkejordunji pu aphan chiklo jonni pen alanglitum lahai chesik chedanglo, lasi non abang ke dak nangkejordun lo dei. Akehai la isi anopak anam abang ke ko-an dei? 430. Abe kethon tang saidelo. La tari abang ke, la kethe abang ke ko-an lo akehai? 150 pen. 150. La akibi abang. Akibi abang. Akibi atum abang 100 lapen akibi nei abang 70 an ador nanglitum laso akulat along longponji. Sona sona mira kling pusitame longpon ikji. Pindeng sumpot akulat lo, dak ason ason ajamborong longponji, ason ason pekok, pini pekok longponji. Lapen isi ning arong meme alam. Non ke aningkanvang ason ra bang akhei festival mate Durga Puja along non ke kulat kebi ingthai dangsi theklong. Karbi pu atum ta mane Karbi akhei ta chingrumpik asonsi theklonglo, chingrum-olo. Lapen lason thakthaksi non ke ladak festival Karbi, Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along. kulat aphai dopiklo, osomar atum kejui ahormu pusitame, dak aphai dopik akulat abang. Lasi lapu pusitame ilitum Karbi akhei atumsi kebi ponlo, labangso akulat ta osomar atum kejui ahormu pusitame. Lasi lason thakthak si ladak penang an aphai do, labangso akulat ta. Lasi lapu pusitame Karbi akhei atumsi kebi ponlo. Nila lek tangka ke ko-anlo? 400 dei. Labangso alek ador abang ke 400. Nanglitum jongsi pindeng sumpot chesik limle lang pulote ladak chengbong aklam along vang pen tame dak tame ason amung dopik, dak marle nangnam ta chok, lasi dopik lang lason thak. Lapen lapu kecho ahormu akulat pu tame mate fast food akulat pu tame dopik lapen emethang Karbi atumsi ke-onglo. Aphrangsi korte nanglimen kosonlo? Nelimen David Dera. Alanglimen David Dera, nangli konat pensi kevanglo? Langpi Teron arong pen. Langpi Teron arong pen lapen nanglitum laso hotel along abang ke kopi pi ason amungsi kelongji, lasi nangli nangpachinidun ma? Oh, guguni do-i, lapen puri do-i, lapen chow chowmein do-i, bread chop do-i, pen buti up do-i, lang lahai do-i. Oh, tangte alanglitum abang ke chowmein haihai ta dolo, alanglitum akulat along abang ke. Lasi lason thakthak dopik lang, lason thakthak nangpaklang thupo. Lasi don marli atum, non abang ke bang akhei arong aje along abang ke mane pan kulat ong varet lo. Bang akhei atum pusitame nelitum Karbi Youth Festival alongsi alir atum nangchipidunlo. Lason thakthak si pu alangli ta dak osomar kejui ahormu dak kulat nangkepidunlo, alangli ke bonsita bang akhei. Kardom, দাদা, প্ৰথমতে আপোনাৰ নামটো জনাব। মোৰ নাম আনোৱাৰ হুছেইন। অ, আৰু আপুনি ক'ৰ পৰা আহিছে? মই কাৰিখানা, 2 নম্বৰ কবলিপাৰ। অ, আপুনি কেতিয়াৰ পৰা আহিছে? যোৱাকালিৰ পৰা ন? যোৱাকালি দুদিন হ'ল আহিছোঁ। অ, কেনেকা লাগিছে? ভালেই লাগি আছে। ভাল লাগিছে ন? ঠিক আছে, ধন্যবাদ। Tangte alangli ke bang akhei. Aningkanvang ke nelitum thekvang lagi, Durga Puja alongsi bang akhei atum ta la osomar atum kejui ahormu pusitame hadaksi ke akulat ketheklong bonsita pining abang ke dak jasemet Jengkha ahavar mate Kheroni Phelangpi lahai along abang ke Durga Puja along abang ke lason kejui, osomar atum kejui ahormu akulat abang ke jumhek si ketheklong. Lasi dak festival along abangsi kaprek akhei atum pusitame ladaksi kulat nangkepidun ke-ong. Lapen pame pen nelitum juirapet mate dak hithi damrapet apu alangli Samson Kathar, lapen lapu abang ke Singh. Alang nelitum juirapetlo, lasi kosonlo Samson, pining arong aje abang ke monit do ason theklong dei. Oh, non mat ke anar lang vai dei, sitame anar lang ason pining abang arleng penang an dohoi ason. Sitame mo ajo abang ke lang suni von. Chuning ta ongpik an. Lapen pamo hejong neli paklanglo dak festival adon ri mate gate along, main gate along alangli mohor si dolo. Lapen alangli mohor kedo pen alangli kosonlo na, alangli ning acherong alam abang le itum arjusna. Lalo aphrangsi abang ke lapuson non son la ingdeng thomkep Karbi havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along adon ri along kedodun along abang isi kopai lapen kopailo lapen alanglitum abang labangso amohor abang nang select mo, alanglitum aphan sitame choro parpiklo lapen lapu alangli cameraman SK alangliphan sitame choro parpik anlo. To chorolo, ahoklo, labangso amohor abang ke nelisi kenep. Tangte nanglitum family hem ihum pen kevang dak festival along nangkedun pen ahok tema kangchir kang-it kedokokji lapen chonangkokji apotsi dak hotel mate choran kecho, anam pen kecho achoran aboha, ladak thedung thedung ta do, lapu anung anasi dolo lahai helo. Lasi ladak abang ke hem ihum le vang pusitame ingni kangni dorplup dorplup achoran aboha mate hotel anam kipinang pen achoran aboha adim along thedung thedung do, lasi lason thakthak si dopiklang, nanglitum theklonglo, lasi ako nangpaklang thupon bompo. Lapen lapu abang ke kapathu pen ilongsi pathu thekdet pulote anam longpo ne, nong-e longpo, tangka longpo. Lasi lapu abang ke tangka kereng si longpo, la isi avaikang do-i, aring do-i, lapen var do dadak tangka along var thot pulote nangli koso tangka ma kevar long thotpo. Lason thakthak si lapu ta do, lapu alangli korte aphan le dak koson ma anam lahai arjudang, acha korte la avaikang pulo dei. La isi avaikang pen ko-an anam en? Isi avaikang mane la ke sarita lo, ma lapen phli pen 10 toka. Oh, la phli avaikang pen sika kep di. Phli avaikang pen sika kep long-ikpo, lapen ladak tangka abangke hala helo, avaikang pen hadak varthot thek pen nanglitum, laso atangka abangke chepon longpo. Koso atangka ma, ong muchot long arlen lote hadak si le nangpo ini ta. Lasi dak 500 anta do, lasi mesenlo, nanglitum ta lason avaikang nangvar-ik tha ladak Chengbong Langsibo aklam along. Ayo, neli ta laso avaikang ini ena lo laso non kevarpo. Komat sa kopai kethe nai mate ho. SK kopai mate de. Non abangke Bindom Teron. Ai thek lo. Ai, tidak ada. Ai, jangan lo. 100, 100, 100. Aphrangsi nanglirong pen nanglimen nangchethan-ik tha. Nelimen ke Wilson Tokbi pu, netum Chek Artu pensi nang video. Chek Artu pen di, patumi pensi vanglo ke di. Patumi. Mo tarik 5 apharman aphansi vanglo ke. Kalang lo. Tangte choro lo. Lake Free Fire lo, ejai apdak apdak he lo kino. Lake AKM bo ko? AKM lo. Nanglitum jongsi labang. Pu pusitame osomar kejui ahormu akulat lo. La osomar atum kejui ahormu kejor akulat lapen pu alangli pusitame ilitum kachinghon Karbi akhei amat lo. Penang an ahormu do dak, pu osomar atum kejui ahormu hele akeding popo penang an koson popo ador sodak sodak mate thedung thedung ahormu do lapen pu alangli kechengsi alangliphan chingkiji ninghang, akehai nanglimen pachini tha aphrangsi. Nelimen Waisong Terang. Waisong Terang, alanglimen ke Waisong Terang lapen alangli kedo arong amen koson ne? Theso Terang arong Jengkha. Theso Terang arong Jengkha. Lapen alangli ladak festival aphan komantu pensi kevang? Neli kevang lake 1 arni pensi vang, tarik 1 pen. 1 arni pen. Mo tarik 5 apharman aphan lake di? Oh, tarik 5 apharman anlo. Tangte nanglitum laso akulat along mane ahormu anam mane nanglitum kenam dam ko-an atangka ki-ik lo? Laso akulat ke aphan neli 25000 ahormu an dak vanlo. Lasi patumi pen bang la-an aseling avelang, lasi pini pen bang asapso kelang abang ta pini si kechenglo, lasi vang pen kenam abang ta dopo pusi ning theponlo, lasi la kenam abang le doponbom pulote la-an so sise uthai mal abang vansulang pusi mathalo. Lalo. Choro lo, alam abang ke pini si rong ketong lang ma, pini si chepate abang ke pangcheng lang ma si, pini abang si festival cheng rong ason lo. Lapen lapu abang ke dak netum Phelangpi mate Kheroni along Mirso Fast Food pu atum lo, ladak festival along pusitame dak kulat nangchipilo. Kechengsi alangli men arjupon sinang. Akehai nangli men koson lo? Neli men Humson Dera pu. Nangli rong? Phelangpi Teron arong. Nangli dak laso akulat kangpu komantu pen lo? Patumi pen lo. Patumi pen lo, mo tarik 5 apharman ano ke di? Lalo. Oh, tangte nangli kulat along kopipi ahormu si kelong ponji? Ahormu ke do. Lapen lapu netum pusitame dak bithi akulat, kove bikon bithi lahai akulat nangbidunlo. Dak choran kecho abahat ta do-olo. Kaprek kaprek kecho ason ho amung pusitame dopik. Lasi har hai ahormu chodet chodet pen bithi ta chomeme. Lason thakthak si alanglitum pusitame bithi akulat nangbidunlo. Accha, aphrangsi nangli men pachini tha. Neli men ke Kabon Rongpharpi pu, nelitum dak pu ring khela ta do yo. Lapen lapu kove pine ne jo lapu-an chot lo yo. Jo, alanglitum dak alira chom nangpidunlo, dak ili methang Karbi cultural mate Karbi festival along alira chom nangpidunji pusi alanglitum dak kulat nangchipidunlo. Lasi don marli atum, hithi kulat abang ke nelitum lang-iklo. Hithi kulat aphai abang pining abang ongpik hangjang. Lasi ongpik hangjang amatsi nelitum angton mane kenangpaklang pedantelo. Lapen ladak ako dothupik lang, langmeme ahormu, dak Chengbong aklam along Karbi Lamarjan mate Karbi film pusitame dak film kethom an paklang pon do, Eson abang ke Artu pulo. Non pining het ka-release pon a-film Artu Bijoy, alangli Bijoy Lekthe si cheparjan abang pulo. Lapen lapu elo Artu paklangde lapen lapu neli nung ta dolang. Lapu abang ke Mirbin pu, pining alam arjan alam abang ta Mirbin pu a-film pusitame ladak Jengbong Aklam paklang pon lapen dolang non elong dolang hadak abang ke Rongpharpi Rongbe pu Karbi lam arjan si dak abang paklang ponlo. Lapen ladak Jengbong Aklam along dak main road mate tovar akung Karbi ahan kejor ta do. Karbi ahan mate nangtum kadokave ta chinilo, la Karbi ahan te lahai helo, lasi Karbi ahan pusitame ladak dopik an nangkejordun, lasi aphrangsi akehai nangli konat pensi kevang ne? Neli dak Phelangpi pen kevang. Phelangpi, nangli rong? Neli rong ke Phelangpi Bey arong. Phelangpi Bey arong di. Oh, lahai ahan abang ke nangli konat pen tong kevan ne? Lake pu Inglong pen kevan. Inglong pen kevan. Oh, labang ke kopi ahen ne? Hensek me-er ahen lo. Hensek me-er. Oh, oh. Lasi lason thakthak si dopiklo, pu bonghom ahoi ta dopiklo. Lapu hen-up ta, pu alangli ni atum ke konat pen tong kevanglo ne? Inglong pen. Konat pen ha? Serlongchor. Serlongchor pen di. Lake kopi ahen uplo? Lake han up jongjong lo he. Kaipho, kaipho ahen up di lapen lapu ke dongkek lo di. Lapen labang kopi arong ne? Alom Bilom. Alom Birong. Kopi ahormu lo lake? Alom Bilom ho, Singhason pen si chili van si dak nangkejor dun. Kali laso arong abang ke kosonlo, athe tong kechopo ma mate kopine? Athe chonok lake, arong kejor aphan. Arong kejor aphan. Oh, labang ke neli chinine lang kopine arong kopine klem labang ke. Lake agor pen laso ador the chalak ko ya lo. Oh. Mane laso arong abang kopilo klem-ipo? La he. E nangpo bari long mane mothilo te arong chojor longpo he. Oh, oh.